Halo teman-teman dokter online, kalian lihat ya pertanyaan-pertanyaan tadi itu sebenarnya pertanyaan yang sering banget ditanyakan, bahkan hampir setiap hari kita mendapatkan pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Jawabannya, batuk pilek itu sebenarnya tidak selalu menyebabkan hasil pemeriksaan rapid dan swabnya itu positif. Rapidnya nggak selalu reaktif, swabnya juga nggak selalu positif. Karena ini semua tergantung dari apa penyebab batuk pileknya. Contohnya kalau misalkan karena makanan, kalau kalian habis makan gorengan, habis digoreng, baru banget digoreng dan kalian langsung makan, kalian bisa mengalami peradangan tenggorokan dan bisa batuk-batukan. Kalau memang murni karena makanan, maka hasil pemeriksaannya itu harusnya tidaklah reaktif pada rapid dan tidak positif pada swab. Kecuali kalian memang terinfeksi virus, maka hasil pemeriksaannya beda lagi. Tentu aja kalian bisa reaktif kalau di rapid, bisa juga positif kalau di swab. Jadi tergantung dari apa penyebab batuk pileknya. Jangan khawatir dulu kalau memang diminta untuk lakukan pemeriksaan COVID, ya lakukan saja. Kalau memang karena COVID, ya jangan menutup diri, cepat kita lakukan pengobatan, cepat lakukan pemeriksaan lebih lanjut, dan kita cepat bisa isolasi mandiri supaya kita tidak merugikan keluarga dan orang-orang di sekitar kita. Dan tadi kalian lihat ada kalimatnya itu yang apakah rapidnya saya pasti positif, itu kalimatnya sebenarnya salah ya. Jadi rapid itu tidak pernah memberikan hasil positif, hanya reaktif atau non reaktif. Kenapa kayak gitu? Kalian coba nonton di episode pertama, kita udah jelasin semuanya. Kemudian pertanyaan kedua yang sering ditanyakan adalah, apakah kalau mau tes COVID harus minum obat dulu atau minum vitamin dulu? Sebenarnya jawabannya nggak perlu, karena ini bukan kayak tes narkoba kayak mau tes kerja gitu. Jadi lakukan seperti biasa, hidup juga jalanin seperti biasa aja, tetap jaga protokol kesehatan, itu aja. Dan untuk teman-teman yang hasil swabnya negatif, selamat. Tapi tetap harus dipertahankan karena hasilnya itu nggak permanen, jadi tetap harus jaga protokol kesehatan. Dan buat teman-teman dokter online yang sekarang sedang berjuang melawan COVID-19, jangan patah semangat, jangan stres karena malah menurunkan imunitas kalian. Tetap lakukan maksimal yang kalian bisa dan sisanya serahin ke Tuhan. Jangan lupa berdoa, jangan lupa doain juga bangsa ini supaya kita bisa cepat berhasil menang lawan pandemi ini.